Пӗрремӗш вӗҫев пилот ушкӑнӗ республикӑна вӗҫсе ҫитрех. Кӑҫалхипе вӗсем пирӗн патра иккӗмӗш хут пулчӗҫ. Чуна ҫӳҫентерекен тӗрлӗ хусканусем тӑвакан самолетсене уява пухӑннисем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Пӗрремӗш вӗҫев пилотаж ушкӑнӗ пирӗн тӑрӑхра пуҫласа 2013мӗш ҫулта хула кунӗнче хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарнӑччӗ. Кӑҫал вӗҫев программи тата та анлӑрах пулчӗ. Пӗрремӗш пилотаж ушкӑнра 4 самолет, вӗсенчен пӗрне Ирина Маркова вӗҫевҫӗ ертсе пырать. Унӑн ӑсталӑхӗ Шупашкар хӑнисемпе тӗп хулара пурӑнакансене уйрӑмах тыткӑна илчӗ.